koray la antrinn krévé, dé trik konmsa, anvoy zot bann kamarad rouv lasosiasion pou gingn larzan pou alé nétoiy koray. Rod bann trin konmsa, komans par sa avan de dir koman i fo nétoiy le bann koray, bann trin konmsa la. Sèt katastrof ékolozik la. Mé sa, sa la été kozé par lom. Arèt d'akizé la natir, de dir ke sé par rapor le siklone la fé sa. Non, sé lom li mèm, mèm li la partisipé a 99,9 % a sèt destriksion masif de koray la. Nou na ka rogardé le relief de La Réunion, La Réunion, koman i lé. É la ankor, nou antann ankor la, lé bann trik de lojman la, zot i vé ankor 150 000 lojman ankor disi 2050, zot i vé sé pa konbien, ousa i sa aranz sa, koman i sa fé sa la ? I sa détrui ankor, i sa bien machin, le moin ti pé de tèr ankor, ousa i sava ? Ben, i sava la mèr, voilà in ti pé. Apré, réfléshi in pé avan de dir ninport koi, avan de kozé, dir koman, ouais, katastrof natirèl, donn anou larzan pou alé nétoiyé, la, lé zasosiasion la bezoin larzan pou alé nétoiy koray. Ben, komans par nétoiy in landroi si zot boyo, zot sèrtènman, dan in landroi si zot kor laba, ousa zot i nétoiy pa souvan pétèt. Alé nétoiy sa laba, apré nou na kozé. Bon, on va dir, moin, lé kri, mi koz an grenn konmsa la, mé kom i voi dé shoz konmsa, lé, in, zot antrinn détrui la natir, antrinn détrui partou. Dan lé o, parèy, mèm, le moin ti zandroi, i fé, i tap, i koup, i koup lé zèrb la, i fé, i raz, dé trik konmsa. Apré, i intèrdi aou osi alé dan la foré laba, i intèrdi aou avèk drone, i intèrdi aou a kozé, i di ou koz tro for parske ou fé pèr zoizo, i di ou anvoy pa le drone, ben, le drone, i fé pèr bann kamaléon, i fé pèr le shat, i fé pèr isi, i fé pèr laba. Zot gro élikoptèr i travèrs tout longèr de la zourné, machin, bann lavion touris laba, i sa bat karé partou laba. Apré, fodré kozé, ben, fo bat la lang sèt foi dan la gèl avan de kozé, in, mé mi di azot fransman, épi ninport koi. Alor donk, kanikil marine, nou revien su nout bann machin la. Donk, i di, oh, koman, Garance, sa la été le kou de masu, zistoman, la popilasion, bann gro vazar la, la été le kou de masu pou té tosh le bann koray, pou machin, in. Voilà, donk, i di, oh, lé zafèr antrinn krévé. Ben, kosa ou vé mi sa di azot ? Ah, ben, zot lé trakasé parske lé koray i abrit dé zéspès dan la, ke lé andémik, pa La Réunion. Mais nos plongeurs ne peuvent plus voir, nos touristes peuvent plus voir les jolis poissons entre les coraux. Bah, sak i intérès azot, sé larzan, larzan, alé nétoiyé. Mi sé pa, moin, pas zot lang si bann koray laba, gingn pa, zot lang, ben, parèy la lang lo sat, sa, di azot koman si zot lang lé tro lis, la. Rod dé troi sat laba, la sat maron, moin la anvoy kolé laba dan la montagn, laba la, grèf in lang lo sat dési, moin nora la rap dési, moin rap partou laba, bann koray, bann nétoiyé. Bon, OK, bon, zot lé pa an kolèr, pa fashé kom i koz konmsa, in, zot lé an kolèr, in ? Ah, dakor, koné kosa i fo fèr, kom di gramoun lontan, kol anlèr. Alé, nou lé parti avèk sèt istoir de l'ansien prézidan Nicolas Sarkozy, exclu de la Légion d'honneur après sa condamnation pour corruption. Nicolas Sarkozy, il a été officiellement exclu. Donc, l'ancien ministre, voilà, il perd cette distinction d'après un arrêté publié par ce dimanche 15 juin, donc Journal officiel, une décision qui fait suite à sa condamnation définitive, avec 1 an de prison ferme pour corruption dans l'affaire des écoutes, voilà, des écoutes téléphoniques. L'ex-chef de l'État, en fonction de 2007 à 2012, elle a été rapidement radiée, elle a été radiée à l'Ordre national du Mérite, devient deuxième président français à être déchu de la Légion d'honneur. Le maréchal Pétain en 1945 et sa condamnation pour haute trahison. Voilà un petit peu là-dessus. Bon, lé bann méday, fodra rann, in, bann ti zafèr rouz, ba, sa la ashté dan bann sit shinoi, la, fodra pétèt rann, non ? Voilà un petit peu. Alé, nou lé parti avèk dé ti mésaz a tèr vit fé. Nou na le tan, oui, nou na le tan, la météo lé in ti pé kourt zordi. Voilà, le tan ke mi ariv sur le bon mésaz. Alors donc, bonjour Télé Kréol, voudrait parler de la guerre en Israël et l'Iran, surtout la manipulation des images qu'Israël, voilà, donc, des images, Israël déclenche la guerre et personne i bouge pas. Kan i gingn tout toshman, i plèr. Enfin, c'est Luc de Sainte-Rose, hein. Donc, voilà, moin, talèr moin la parlé, hein, ce sujet de guerre en Israël et entre l'Iran et Israël, hein, donc, voilà. Georges, bonjour, ou la romarké tout bann rekin la, dan la politik, kosa pou fé, ariv mèm ansanm zot soi-dizan pou fé avansé so bann lamoukat la, i féré bien rod in not travay pou ke nou la pi, voilà, pou ke nou la pi bann volèr. Marie de Saint-Benoît. Bon, zot i ékri kréol, la. Moin, mi ékri kréol in pé konpliké, mé zot osi, défoi, i ékri kréol, la. Bon, si, ouais, i ékri kréol mayé, bon, gèt pa, in. Alé, mésyé Georges, sé Tania de Saint-Joseph. Moin la romarké zafèr, tank banna i gingn, volèr i angrès azot. Apré, zot i trouv moiyin akiz bann maléré, sa bann la, bon, poin la ont. Mi atann azot pèrsonèlman dovan mon baro. Alor, ba, si, fé atansion, fé pa de konri dovan out baro, in. Koné talèr, si ou rant la zol ankor, ou koné. Ah oui, mé larg le shien, non ? Si larg le shien, larg le shien dèrièr bann shien la, koman le shien la fé, le shien i kour, i batay, oui, mé batay le shien, mé sé pa ke sa. Atansion. Voilà pour ce petit message-là. Le temps pour moi de faire ça ici. Voilà, la, le mésaz dédikas, moin ma pa dédikas gran matin, mi gingn pa fé dédikas gran matin, voilà, sinon sa, lé déza 22, i arèt amoin zis le tan pou fé le journal, pou fé la météo ki ariv atèr la, vit fé. Une météo très, très simple, comme d'habitude, hein, donk zot i koné anou, nou may pa tro tro, hein, donk le tan pou nou de dir azot ki fé kan mèm asé fré kan mèm dans les hauts et comme dans les bas sur La Réunion. Voilà, la météo avèk, en ce moment, i fé 17 degrés sur Saint-Pierre. Nou néna osi du soleil ke lé prévu, 24 degrés prévus dans la journée sur Saint-Pierre, hein. Cilaos, en ce moment, i fé 9 degrés, i fé fré kan mèm, hein, 9 degrés, je veux dire, dans la nuit, tanpératir la bien désann, la désann bien en-delà de 9, en dessous de 9 degrés, hein. Va fé 19 degrés à peu près, et puis nou nora bien sûr du soleil toute la journée d'aujourd'hui, toute la journée d'aujourd'hui, nou nora des nuages et aussi du soleil du côté de la plaine des Cafres, avec des températures va descendre jusqu'à, va monter jusqu'à 17 degrés, hein, pour l'instant, entre 9, pas moins de 9 degrés dans les hauts, hein. Saint-Joseph, on a des belles éclaircies avec 22 degrés prévus aujourd'hui. Le temps lé gayar, quelques nuages par-ci, par-là, juste pour arranger la situation. Voilà, zot va pouvoir, comme i di souvan, alé shof solèy su Cap Loroch. Sa i rapèl le gran, mé dan tan lontan. Oui, sé vré ke lavé le fameux Cap Loroch dan la kour, té asiz kat pat dési, té shof solèy gran matin, hein, en attendant boir kafé ou autre chose. Saint-Denis, 22 degrés avec du soleil lé prévu. Sainte-Rose, nou néna des nuages et du soleil mélangé avec une température qui va arriver dans les 20 degrés quand même du côté de Sainte-Rose. Saint-Benoît, 22 degrés avec des nuages et du soleil lui aussi prévu. Saint-André, 22 degrés avec bien sûr du soleil, bien comme qu'il faut, hein, sa bien poiké, té la. Saint-André, nou antann rienk dé zistoir de, koman i apèl ankor sa ? Zistoir de konsèy kominal, la. Nou antann rienk ladan mèm, é san plis, hein, apré, tro tro, banna la kalm, kalm in pé, té la, bin, i tir in pé dan lé pat, san ke banna, voilà. 16 degrés kan mèm, la, an se moman, 22 dan la zourné, pi du solèy du Saint-André. Salazie, nou néna 22 degrés avèk du solèy osi, ki donn paké, la, du koté de Salazie, Saint-Paul, néna le tan lé kouvèr avèk 22 degrés. Kan mèm asé bien kan mèm, hein, voilà. É pi la Plaine des Palmistes, tanpératir an se moman, i fé 11 degrés. Lé prévu 19 degrés dan la zourné, donk sa fé asé fré kan mèm avèk in bo solèy, lé prévu. Grand-Baie à l'île Maurice, néna bonpé de van avèk 25 degrés. Port-Louis, 24 degrés avèk le tan plito klèr, avèk osi du van lé prévu, hein. Donk, laba du koté Rodrig, laba, kont pa, la, rienk le van anba lot koté laba. 24 degrés. Les Seychelles, ki rogard anou osi, la, sur le satellite, 27 degrés avèk bonpé de van. Seychelles, sé in landroi ousa néna bonpé de solèy, mé néna plis de pli, plis de machin é de van ke de solèy, hein, kan nou rogard bien. 27 degrés. Mamoudzou, nou néna 27 degrés osi avèk le van ke lé prévu pou tout la zourné, Anjouan, parèy, hein, donk néna in pé de van, néna osi 22 degrés, dé nuaz, 22 degrés an se moman, 25 degrés prévu dan la zourné, avèk dé nuaz lé prévu la-dsi. Tana, 20 degrés kan mèm, hein. I fé fré se matin, Tananarive, 12 degrés, la o révèy la. Bon, voilà, i vé dir la tanpératir, konm i di, la du désann in ti pé plis dan le kouran de la nuit avèk kèlk nuaz par-si, par-la. Le tan lé plis ou moin kouvèr de lot koté. Ba, é pou finir, Antsiranana, nou néna du van konm k'i fo avèk dé tanpératir va arivé ziska ozalantour de 29 degrés. Voilà, se zournal an kréol la fini. Se Kozé La Rényon, bin, la fini. Mi donn azot randévou disi domin matin a partir de 6 èr. É konm mi di souvan, si Bondié na pitié, nou tienbo ansanm, nou larg pa. A domin matin.